Каждей першей стреди у мешацу у просторийох Руского културного центру у Новим Садзе отримує ше маткованє. Тей стреди маткованє отримане под меном Goodbye маткованє. Га, ево, ми чекаме як ше ситуация далєй будзе розвивац, провадзиме, тото, ми то препущиме старшим, а вшелїяк же ше ми будземе сходзиц без огляду же чи то будзе матка, чи то будзе даяки парк, думам же маткованє то млади, а млади ше можу сходзиц дзе год, гей. Чи тота идея поробела свойо, чи постигла циль? Я думам же гей. Прешвечени сом же гей и думам, Мирко Паб и я, хтори зме, гей, пришли на тоту идею же би ше млади ту сходзели. Маткованє, нє треба вельо филозофирац. То друженє, нєформални сход младих и нїч вецей. А нормално, дзе год маме даяки сход, дзе маме друженє, маме и нови идеї. Так же и зоз того маткованя вишла нова танєчна ґрупа, вишол даяки музични вечар, так же наздавам ше же так будзе и надалєй, алє маткованє остава нєформалне, чи у парку, чи у матки, чи дзе год, то будзе так. Чи то наисце було остатнє, наволайме го, одпитуюце маткованє, укаже ше пошвидко.